Je suis vieille maintenant. Mes mains tremblent quand je les pose sur la table en bois, et mes yeux se perdent souvent dans le vide, comme s'ils cherchaient encore une lueur d'espoir dans l'obscurité de ma mémoire. Mais ce soir, devant cette fenêtre ouverte sur un ciel sans étoiles, je sens que le moment est venu de parler. Parler de ce que j'ai toujours enfoui, étouffé sous des couches de silence et de honte. Parce qu'il y a des souvenirs qui ne disparaissent jamais. Ils dorment, ils attendent, et puis ils reviennent vous hanter, comme une blessure qui refuse de cicatriser. Je me souviens de mon mariage. Tous disent que ce jour doit être le plus beau d'une vie, le couronnement d'un amour, l'aube d'un avenir partagé. Pour moi, ce fut la fin de mon innocence. Je ne savais pas encore que ce que j'appelais l'avenir n'était en réalité qu'une prison aux murs invisibles, mais solide comme le fer. Je me revois, jeune fille frêle dans une robe blanche trop lourde pour moi. Elle pesait sur mes épaules comme si elle connaissait déjà le fardeau qui allait s'abattre sur ma vie. J'entendais les rires, la musique, les applaudissements. J'entendais aussi la voix de ma mère qui me répétait que j'étais chanceuse d'avoir trouvé un homme si beau, si respecté. Mais dans le miroir, derrière le voile, mes yeux trahissaient une inquiétude sourde, comme si une partie de moi savait. L'odeur du pain chaud, du vin qui coulait dans les verres, les fleurs blanches accrochées au mur, tout le décor criait fête et bonheur. Mais mon cœur, lui, battait comme un oiseau pris dans un piège. Chaque sourire, chaque geste de mon mari me glaçait. Son regard n'était pas celui d'un homme amoureux. C'était celui d'un prédateur qui a déjà choisi sa proie. Ce jour-là, personne n'a vu, personne n'a voulu voir. Les voisins, les cousins, les amis s'étaient réunis pour célébrer une union, et moi je n'étais plus qu'une poupée qu'on expose au milieu de la salle. Une poupée fragile, qu'on félicitait, qu'on serrait dans les bras, qu'on embrassait sur les joues, mais qu'on ne regardait jamais vraiment dans les yeux. Et pourtant, c'est bien là que tout a commencé. Ce jour qu'on appelle encore mon mariage, moi je l'appelle autrement, le premier pas vers la nuit. Le moment précis où la lumière de mon enfance s'est éteinte pour laisser place à une obscurité que je n'ai jamais pu fuir. Je vais vous raconter tout sans rien cacher, même ce que j'aurais préféré oublier, parce qu'il faut que quelqu'un sache. Parce que si je garde le silence, c'est comme si je laissais la vérité mourir une seconde fois. J'avais grandi dans la pauvreté, au fond d'une maison froide où les murs transpiraient l'humidité et où chaque repas était une bataille silencieuse contre le vide. Mon père n'avait jamais su donner autre chose que des cris et des coups. Ma mère, elle, pliait l'échine, un sourire triste collé aux lèvres, comme si elle voulait me faire croire qu'endurer était une vertu. Alors moi, enfant, je m'étais construit un rêve d'un jour, je fuirais cet enfer. Et ce jour-là, pensais-je, arriverait par le mariage. Je voyais les autres filles du village partir en robe claire, le regard rempli de promesses. J'imaginais que, pour elles, les nuits ne seraient plus jamais ponctuées d'hurlements, que leur matin sentirait le café chaud et la tendresse, que leur vie serait bercée par la paix. Alors, quand vint mon tour, je crus sincèrement que c'était la délivrance. Lui, il était grand, sûr de lui, avec ce genre de sourire qui rassure les parents et trompe les cœurs naïfs. On disait qu'il avait une bonne situation, qu'il savait parler avec élégance, qu'il était l'un des meilleurs partis du coin. Les femmes plus âgées m'enviaient, me répétaient que j'étais une chanceuse, que je ne devais pas douter. Moi, je les croyais. Ou plutôt, je voulais les croire, parce que j'avais besoin d'y croire. Je rêvais de petites choses simples, une maison où je n'aurais pas peur d'entrer, un homme qui tiendrait ma main non pour me diriger, mais pour me soutenir. Je rêvais de soirs où je pourrais poser ma tête sur son épaule et oublier les bruits du passé. Tout cela, je l'ai mis dans son visage, comme on peint une icône sur un mur fissuré, espérant que l'image suffira à cacher les fissures. Quand il m'a demandé ma main, j'ai dit oui sans hésiter. Pas parce que je l'aimais, je ne savais même pas ce que ce mot voulait dire réellement, mais parce que je croyais à l'idée du salut. Je croyais que le mariage était la clé d'une autre vie, un passage secret vers la liberté. Ce soir-là, la veille de mes noces, je me suis couché le cœur plein d'illusions. Je pensais à la robe que j'allais enfiler, au voile qui me couvrirait, aux cloches de l'église qui sonneraient pour moi. J'étais persuadée qu'au matin, ma vie basculerait enfin du côté de la lumière. Je ne savais pas que ce basculement, au contraire, me plongerait dans les ténèbres les plus épaisses. J'ai compris trop tard que mes rêves avaient été façonnés par le besoin d'échapper à la douleur, et non par la vérité de l'homme que j'allais épouser. Et la vérité, je l'ai découverte brutalement quand le voile blanc est tombé et que la nuit s'est refermée sur moi. Je l'ai observé longtemps ce jour-là, comme si mes yeux cherchaient à percer un secret enfoui derrière son sourire impeccable. Il avait cette allure qui attire les regards, la stature droite, les cheveux soigneusement plaqués en arrière, le costume taillé sur mesure. Les femmes âgées le trouvaient distingué, les jeunes filles le regardaient avec une admiration mêlée de jalousie. Moi, je devais être fière, n'est-ce pas? Après tout, il était désormais mon mari. Et pourtant, même quand il me tenait la main devant l'autel, même quand il prononçait les mots sacrés, son regard ne se posait jamais vraiment sur moi. Ses yeux semblaient toujours légèrement ailleurs, comme s'il regardait au-dessus de ma tête, ou peut-être à travers moi. Ce n'était pas le regard d'un homme amoureux.
C'était un regard froid, calculateur, le regard de quelqu'un qui pense déjà à ce qui va suivre, non pas à ce qui est en train de se vivre. Il savait parler. Sa voix charmait, enveloppait, convainquait. Chaque mot tombait avec l'assurance de celui qui est certain de séduire son auditoire. Et les gens riaient à ses plaisanteries, l'applaudissaient, buvaient ses paroles comme du vin. Mais moi, derrière le voile, je sentais une dureté sous-jacente. Ses mots étaient doux, mais ses doigts, eux, serraient les miens avec une force douloureuse, comme pour me rappeler à chaque seconde que désormais j'étais sienne, que je ne m'appartenais plus. Quand il me souriait, ses dents blanches luisaient, mais ce n'était jamais un sourire qui me réchauffait. C'était un sourire qui me glaçait. Celui d'un homme qui se sait puissant, qui se sait admirer, et qui prend plaisir à posséder ce qu'il expose. J'étais son trophée du jour, son objet brillant, mais rien de plus. On me félicitait, on me disait combien j'étais chanceuse, mais au fond, je n'ai jamais cru à cette chance. Je sentais confusément que ce mariage n'était pas une promesse, mais une transaction. Comme si j'étais passée d'une prison à une autre, mais qu'on avait repeint les barreaux en blanc pour que cela paraisse joli aux vieux du monde. Ce qui me hante encore aujourd'hui, c'est ce moment précis où j'ai croisé son regard alors que l'église applaudissait. J'y ai vu une étincelle, brève mais glaciale, un éclat de cruauté que personne d'autre ne semblait remarquer. Dans ce regard-là, j'ai compris que mon destin venait de basculer et que la douceur que j'avais rêvée n'existerait jamais. Le matin de mon mariage s'est levé sous un ciel clair, comme si le monde entier voulait bénir cette union. Les cloches de l'église sonnaient à toute volée, les femmes du village couraient d'une maison à l'autre, portant des plats, des fleurs, des bouteilles de vin. Tout le monde riait, tout le monde s'affairait. Moi, assise sur une chaise trop grande pour mes jambes tremblantes, j'étais enveloppée dans la robe blanche que ma mère avait ajustée jusqu'à la dernière couture. La robe, elle m'étouffait presque. Le corset trop serré me coupait la respiration, le voile brouillait ma vue. Mais on me répétait que c'était ainsi que devait se sentir une mariée belle, rayonnante, offerte au regard des autres. Alors je me suis forcée à sourire, à hocher la tête, à recevoir les compliments comme des coups déguisés. Le cortège nous a conduits jusqu'à la salle du banquet. L'air sentait le pain chaud et le vin versé. Dames guirlandes de fleurs blanches pendaient au mur, les musiciens accordaient leurs instruments. Les tables débordaient de mets colorés, de viande rôtie, de gâteaux décorés. C'était une fête somptueuse, digne d'une princesse, me disait-il. Une fête où je n'avais pourtant aucune place, sinon celle d'être la parure principale. Lui, mon mari, rayonnait au milieu de ses invités. Il levait les verres, riait à gorge déployée, embrassait ses amis sur les joues avec une chaleur ostentatoire. Tout l'admirait, tout buvait ses paroles. Et moi, à ses côtés, je me sentais minuscule, presque transparente. Chaque fois qu'il posait la main sur mon épaule, je sentais plus un poids qu'une tendresse. Chaque fois qu'il me regardait, je lisais moins d'amour que de possession. Les danseurs emplissaient la salle, les enfants couraient entre les jambes des adultes, et la musique couvrait les rires et les cris. Tout semblait si vivant, si heureux. Mais dans ce vacarme, mon cœur battait d'une inquiétude sourde. J'avais l'impression d'être entourée de murs qui se refermaient, d'un piège qui se resserrait lentement sans que personne ne s'en aperçoive. Quand les invités se sont levés pour acclamer le nouveau couple, il a serré ma main si fort que mes phalanges ont craqué. J'ai voulu crier de douleur, mais j'ai souri à la place. Parce que c'était ce qu'on attendait de moi, de sourire, même quand la douleur me déchirait. Et dans cet instant précis, j'ai compris que la fête n'était qu'un décor. Derrière les rires et les fleurs, quelque chose de sombre se préparait déjà. Je me souviens de la longue table dressée au centre de la salle, couverte de nappes immaculées, de chandeliers qui vacillaient doucement et de verres qui tintaient au rythme des toasts. Tout le monde riait, portait des vœux, trinquait à notre bonheur. Je devais, moi aussi, sourire, hocher la tête, accepter chaque compliment comme si j'y croyais. Mais sous ce masque figé, mes entrailles se tordaient. Il s'est penché vers moi, le visage si proche que j'ai senti son souffle imprégné d'alcool. Ses lèvres se sont étirées en un sourire public, mais ses mots, eux, n'étaient destinés qu'à moi. « Tu m'appartiens maintenant, totalement », a-t-il murmuré d'une voix basse et dure. Puis, sans changer d'expression, il a ajouté quelque chose de si vulgaire, si cruel, que mes joues ont brûlé instantanément. Pourtant, autour de nous, personne ne voyait rien. Pour les autres, nous étions le couple parfait. À chaque fois qu'un invité venait me féliciter, je sentais ses doigts serrer ma cuisse sous la table, comme un rappel muet de son pouvoir. J'avais mal, mais je gardais ce sourire peint sur mon visage. Mes lèvres disaient merci, mes yeux s'efforçaient de briller, mais au fond, je me sentais disparaître. Ce fut ce soir-là que je compris le véritable sens du mot façade. Tout ce banquet, toute cette mise en scène, n'était pas une célébration d'amour, mais une mascarade pour montrer au monde qu'il possédait quelque chose de pur et de précieux. Moi, j'étais cette chose, un trophée qu'il brandissait. Je me souviens avoir croisé le regard de ma mère, assise plus loin. Elle semblait émue, convaincue que sa fille venait d'entrer dans une vie meilleure. Je n'ai pas eu la force de lui dire la vérité, pas même par un signe.
Comment aurais-je pu briser son espoir alors que moi-même je n'avais plus le mien? Le vin continuait de couler, les rires remplissaient la salle, et moi je souriais toujours. Mais dans mon ventre, une peur sourde grandissait. Je sentais déjà que cette nuit ne ressemblerait pas au conte de fées dont on me parlait enfant. Non, cette nuit serait le début d'un cauchemar qui ne s'achèverait jamais. C'est ce soir-là que je les ai remarqués vraiment. Un groupe d'hommes, amis proches de mon mari, assis ensemble au bout de la table. Ils riaient plus fort que les autres, buvaient plus que les autres, et lançaient parfois des éclats de voix qui coupaient la musique. Leurs gestes étaient brusques, leurs plaisanteries teintées de vulgarité. Mais ce qui m'a glacé, ce n'étaient pas leurs mots, c'était leurs regards. Je les sentais sur moi, lourds, insistants, comme des mains invisibles qui me dénudaient sans vergogne. Chaque fois que je relevais la tête, l'un d'eux détournait les yeux en riant, mais un autre soutenait mon regard avec une insolence malsaine. Ils ne me voyaient pas comme une mariée, ni même comme une femme. Pour eux, j'étais une proie exposée, une viande fraîche qu'on leur montrait comme on exhibe un trophée de chasse. Mon mari, lui, ne semblait pas s'en offusquer. Au contraire, je crois bien avoir surpris une lueur de complicité dans ses yeux quand il croisait leurs regards, comme s'il partageait un secret avec eux, un pacte tacite que je ne pouvais pas encore comprendre. Je me suis sentie piégée, prise au centre d'une mise en scène dont je ne connaissais pas les règles. Je voulais disparaître, rentrer chez moi, enlever cette robe trop blanche, trop visible. Mais je n'avais nulle part où fuir. La salle était pleine, les murs se refermaient. Et dehors, il n'y avait pas de refuge, seulement la nuit, seulement les ombres. À un moment, l'un d'eux a levé son verre vers moi, en souriant d'un air obscène. Les autres ont éclaté de rire. J'ai baissé les yeux, rougi de honte, mais mon mari m'a donné un coup discret du coude, comme pour m'ordonner de répondre. Alors, j'ai forcé un sourire, j'ai levé mon verre à mon tour, et toute la table a applaudi. Personne n'a deviné l'humiliation qui me rongeait. Ce soir-là, pour la première fois, j'ai senti que je n'étais pas seulement mariée à un homme. J'étais entrée dans un cercle, une fraternité de regards et de silences complices, un monde où ma voix ne comptait pas. Et je savais, au plus profond de moi, que cette fraternité-là n'apporterait rien de bon. À mesure que la soirée avançait, le vin coulait comme une rivière déchaînée. Les bouteilles se vidaient, les verres s'entrechoquaient, et les éclats de rire se transformaient peu à peu en hurlements rauques. Les musiciens jouaient plus vite, comme pour suivre le rythme frénétique de cette ivresse collective. La fête, d'abord joyeuse, devenait chaotique. Je me tenais droite, les mains posées sur mes genoux, le visage toujours figé dans ce sourire qu'on attendait de moi. Mais mon cœur battait si fort que je craignais que quelqu'un l'entende. Autour de moi, l'air se chargeait de cette lourdeur que seuls les excès d'alcool peuvent engendrer, une atmosphère moite, pesante, où chaque parole semblait sur le point de basculer dans l'insulte. Chaque geste dans la brutalité. Mon mari riait à gorge déployée, les veines gonflées sur son cou, son regard brillant d'un éclat inquiétant. Chaque fois qu'il vidait un verre, un de ses amis remplissait aussitôt le suivant. Ils formaient une meute, alimentant la soif et l'excitation les uns des autres. Et moi, au milieu, je n'étais plus une épouse, j'étais un spectacle, une vitrine. À un moment, l'un de ses camarades a lancé une plaisanterie obscène à propos de la nuit qui m'attendait. La table entière a explosé de rire. J'ai senti le rouge me monter aux joues, la honte me brûler comme du feu. Mais mon mari n'a rien dit pour me défendre. Au contraire, il a levé son verre en signe d'approbation, comme s'il validait chaque mot, chaque sous-entendu. Plus les minutes passaient, plus je me sentais étrangère à cette fête, comme une figurante coincée dans une pièce de théâtre qui ne m'appartenait pas. Je regardais les danseurs tournoyer, les enfants courir, les couples s'embrasser, et j'avais l'impression d'être séparée d'eux par une vitre invisible. Eux vivaient, moi je survivais. Puis, au détour d'un éclat de rire plus violent que les autres, j'ai compris une chose, cette soirée n'était pas un dérapage, pas une exagération due à l'alcool. C'était un prélude, une préparation, un avertissement déguisé sous les lumières et la musique. Et dans ce vacarme, une question s'est mise à tourner dans ma tête, lancinante, inévitable, que se passerait-il quand la salle serait vide, quand les rires s'éteindraient, quand il ne resterait plus que lui et moi? Quand les dernières chansons se sont éteintes et que les invités, ivres et épuisés, ont quitté la salle, un silence étrange est tombé sur la maison. Un silence lourd, épais, presque inquiétant après tant de vacarme. On m'a conduite jusqu'à la chambre nuptiale, cette pièce que l'on avait décorée avec des fleurs séchées, des draps immaculés et des bougies censées symboliser la pureté et l'amour. J'étais censée être heureuse, tremblante d'excitation. Mais mes jambes flageolaient sous le poids d'une peur que je n'arrivais plus à dissimuler. Chaque pas me rapprochait d'une porte que je n'avais pas choisie. Derrière cette porte, je le savais, m'attendait non pas un mari, mais un homme ivre de vin, ivre de pouvoir, ivre de possession. Il referma la porte derrière nous d'un geste sec. Le cliquetis de la serrure résonna dans mon ventre comme une sentence. Il se tourna vers moi, et son sourire avait disparu. Son visage s'était transformé, il n'y avait plus la façade charmante, plus l'époux parfait que tous avaient applaudi.
Il n'y avait plus qu'un regard dur, vorace, impassible. Il s'approcha, sa main glissa sur mon bras avec une force qui n'avait rien de tendre. Ses doigts s'enfoncèrent dans ma peau, comme pour me rappeler que je n'étais plus qu'un objet entre ses mains. Je tremblais, mais je n'osais pas parler. Dans ma tête, j'entendais encore la voix de ma mère, « Sois sage, obéis, ne fais pas de vagues ». Alors je me suis tue, espérant encore que ce cauchemar s'arrêterait si je ne résistais pas. La chambre sentait le vin, le tabac froid et l'odeur métallique de la peur qui montait en moi. Les bougies vacillaient, projetant des ombres déformées sur les murs. Je me sentais comme une enfant perdue dans une pièce trop grande, trop étrangère. C'est là que j'ai compris que la nuit de noces, ce moment sacré que l'on m'avait décrit comme une communion d'amour, serait pour moi une mise à mort silencieuse. Ce n'était pas un début, c'était une fin. Et lorsque ses mains ont agrippé les pans de ma robe, j'ai su que le voile blanc que je portais n'était pas un symbole d'innocence, mais un linceul. Je me souviens du bruit sec, presque animal, du tissu qui se déchire. Ma robe de mariée, cette étoffe que l'on avait cousue avec patience et fierté, ne résistait pas à ces gestes violents. Les perles roulaient sur le sol, les coutures éclataient, et chaque fil arraché me donnait l'impression qu'on m'arrachait aussi un morceau de moi. Il n'y avait aucune douceur dans ces gestes, pas une trace d'hésitation, pas une once de respect. Ses mains me malmenaient comme si j'étais un bien acquis, une possession qu'il fallait marquer au fer rouge dès la première nuit. Je sentais mes bras se tordre sous sa poigne, mes épaules s'écraser contre le matelas. Je voulais crier, mais ma gorge se serrait, étouffée par la terreur. Les mots mouraient avant même d'atteindre mes lèvres. Mon corps tremblait, incapable de fuir, incapable de résister. J'étais figé, comme ces petits animaux qu'on prend dans un piège et qui se laissent mourir de peur avant même que le chasseur ne les achève. La robe, symbole de pureté et d'amour, devenait soudain une cage, une entrave. Chaque morceau déchiré résonnait comme un rire cruel, un écho des promesses mensongères qui m'avaient mené jusqu'ici. On m'avait dit qu'elle ferait de moi une reine pour un jour. Mais dans cette chambre, elle ne faisait que rappeler que je n'étais qu'un jouet fragile qu'on pouvait briser à loisir. Je me souviens d'avoir fermé les yeux très fort, comme une enfant qui croit qu'en ne voyant pas le monstre disparaît. Mais quand je les ai rouverts, il était toujours là, son visage déformé par la fureur et le désir de domination. Ce n'était pas un mari, c'était un bourreau qui célébrait sa victoire. Et dans le craquement de cette robe qui s'ouvrait en lambeaux, j'ai compris que mon mariage n'avait rien d'une promesse. Ce n'était pas une alliance, c'était une condamnation. Je croyais que le pire était déjà là, que cette nuit ne pouvait pas m'offrir plus d'horreur que ce que je vivais sur ce lit. Mais j'avais tort. Car bientôt, un autre son est venu s'ajouter au bruit de ma robe déchirée et à mes sanglots étouffés, le grincement de la porte. Je n'avais pas remarqué qu'elle n'était pas fermée à clé. Dans le couloir, des pas lourds, irréguliers, s'approchaient. Puis des silhouettes sont apparues dans l'entrebâillement. Ses amis. Ceux qui avaient bu, ri et lancé des plaisanteries obscènes toute la soirée. Leurs visages, rouges d'alcool et d'excitation, se sont figés en un sourire pervers quand leurs yeux se sont posés sur moi, couchée, vulnérable, défaite. J'ai cru qu'il allait les chasser. J'ai espéré, dans un sursaut de naïveté, que mon mari se lèverait pour fermer la porte, pour protéger ce qu'il appelait pourtant sa femme. Mais il n'a rien fait. Il a tourné la tête vers eux et a souri. Un sourire complice, terrible, qui m'a glacé le sang, comme s'il avait prévu ce moment depuis le début. Comme si tout cela faisait partie d'un scénario dont je n'étais que la victime désignée. Ils sont entrés, sans gêne, sans hésitation. L'un d'eux a claqué la porte derrière lui, et la chambre s'est remplie de rires gras et de chuchotements obscènes. Leurs yeux brillaient d'un désir malsain, celui d'hommes qui savent qu'aucune conséquence ne viendra freiner leur cruauté. Je me suis recroquevillée, j'ai tiré sur les lambeaux de ma robe pour cacher ce qui restait de mon corps, mais mes gestes étaient vains. Je sentais déjà leur regard me dévorer, comme si ma peur était une offrande. Et lui, mon mari, restait là, assis au bord du lit, une lueur de triomphe dans les yeux. Il n'était pas seulement spectateur, il était complice. Dans ce silence qui précéda l'inévitable, j'ai compris que ma nuit de noces n'était pas un accident. C'était un piège, une mise en scène où ma douleur était le spectacle attendu. Ils s'approchèrent lentement, comme une meute qui entoure sa proie. Leur rire s'était tu, remplacé par une respiration haletante, lourde, impatiente. Je voyais leurs ombres se déformer sur les murs, projetées par les bougies vacillantes. Chaque pas qu'ils faisaient vers moi résonnait comme un coup de marteau dans ma poitrine. Je n'étais plus une mariée, je n'étais plus une femme. J'étais une chose. Une offrande posée sur l'autel d'une fraternité malsaine, un objet dont l'honneur ne comptait plus. Je tentais de me recroqueviller, mes doigts agrippaient les draps froissés, comme si ce tissu pouvait me protéger. Mais mes gestes semblaient dérisoires face à leur puissance, face à leur volonté commune de me réduire au silence. Mon mari les regardait, un verre à la main, un sourire accroché aux lèvres. Dans ses yeux brillait une fierté sombre, celle d'un homme qui montre sa possession, qui prouve à ses amis que la femme qu'il vient d'épouser n'est pas une partenaire, mais un trophée qu'il peut partager.
Chaque fois que mon regard croisait le sien, j'y lisais non pas de la honte, mais de l'orgueil. Et c'est cette fierté-là qui m'a brisé plus encore que leurs gestes. Je me souviens avoir crié, une seule fois, dans un dernier élan de désespoir. Mais le cri s'est perdu dans le tumulte de leurs rires, étouffé par leurs mains, avalé par les murs de cette chambre. Personne ne viendrait, personne n'entendrait. J'étais seule, enfermée dans un enfer que tout semblait approuver. Les heures qui suivirent furent les plus longues de ma vie. Chaque seconde, chaque humiliation gravée dans ma chair, s'inscrivait aussi dans mon âme comme une cicatrice indélébile. Je n'étais plus qu'une poupée de chiffon qu'on secoue, qu'on déchire, qu'on jette d'un bras à l'autre. Et au milieu de ce chaos, je me suis surprise à quitter mon corps, à flotter au-dessus de moi-même, comme si je regardais la scène de loin. Parce que rester en moi, c'était mourir. Quand le silence est enfin retombé, quand leurs pas se sont éloignés dans le couloir, il ne restait de moi qu'une coquille vide, une ombre froissée parmi les draps tachés. Et dans le regard de mon mari, il n'y avait aucune tendresse, aucune honte. Seulement la satisfaction d'avoir accompli ce qu'il avait toujours prévu faire de moi non pas une épouse, mais une victime. Je crois que ce qui m'a le plus marqué, ce n'est pas la douleur, ni même la honte. C'est le silence. Ce silence forcé, imposé, alors que chaque fibre de mon corps voulait hurler. J'ai ouvert la bouche tant de fois, mais chaque cri se brisait contre une main posée brutalement sur mes lèvres ou se noyait dans le vacarme de leur rire. Ma voix, cette nuit-là, n'existait plus. J'ai appris à étouffer mes propres sons, à avaler mes supplications comme on avale un poison lent. Chaque larme qui roulait sur mes joues disparaissait dans l'ombre, invisible pour tous ceux qui festoyaient encore dans le lointain. Il y avait toujours de la musique, quelque part en bas, des chansons ivres qui couvraient mes gémissements. C'était comme si le monde entier conspirait pour m'empêcher d'être entendu. Je me débattais au début, dans un réflexe désespéré. Mes bras frappaient dans le vide, mes jambes cherchaient une échappatoire. Mais mes gestes étaient maladroits, étouffés par la peur, annihilés par la force de plusieurs corps. Très vite, mes résistances se sont éteintes, remplacées par une inertie glaciale. Je n'étais plus qu'un pantin qui bouge sous la contrainte, qu'un souffle qui attend que la tempête passe. Et dans ce silence, j'entendais autre chose. Mon cœur. Il battait si fort, si vite, qu'il couvrait presque le reste. Boum, boum, boum. Comme pour me rappeler que j'étais encore vivante, même si je souhaitais l'inverse. Je voulais qu'il s'arrête, ce cœur, qu'il cesse de me trahir par sa persistance. Car vivre dans ce moment-là, ce n'était plus une chance, c'était une condamnation. Quand enfin leurs mains se sont retirées de ma bouche, il ne restait plus rien à crier. Ma gorge était brûlée, ma voix brisée. J'ai senti le goût du sang sur ma langue, le goût amer du désespoir. Et dans mes oreilles, un bourdonnement persistant, comme si mes propres hurlements étouffés cherchaient encore à sortir, piégés à l'intérieur de moi. C'est ce silence qui m'a suivi toute ma vie. Plus encore que leur visage, plus encore que leurs gestes. Le silence d'une voix volée, d'une vérité jamais dite, d'une douleur cachée derrière des sourires forcés. Et même aujourd'hui, vieille et brisée, ce silence continue de hurler en moi. Quand l'aube a fini par glisser entre les rideaux, j'étais encore allongée, incapable de bouger. Les bougies s'étaient éteintes depuis longtemps, ne laissant que l'odeur âcre de cire fondue et de sueur. La chambre, autrefois décorée comme un sanctuaire d'amour, ressemblait à présent à une scène de crime. Je me souviens du drap. Blanc, immaculé, choisi par ma belle famille pour symboliser la pureté de la mariée. Ce drap était censé être l'écrin d'une nuit d'union. Mais ce matin-là, il n'était plus qu'un témoin muet de la violence. D'âmes taches rouges, sombres, s'étalaient sur le tissu, mêlées aux plis froissés. Mon sang, ma honte, ma défaite. Lui, mon mari, se leva sans un mot. Il ajusta sa chemise, avala une gorgée de vin resté dans un verre, comme si de rien n'était. Ses gestes étaient mécaniques, froids, dénués de toute culpabilité. Puis il se tourna vers moi, encore recroquevillé, et me lança un regard de triomphe. Pas un regard d'amour, pas même un regard d'indifférence. Un regard qui disait voilà, c'est fait. Tu es à moi, et tu ne seras jamais rien d'autre. Je ne pouvais pas détourner les yeux de ce drap. Il était la preuve visible de ce que j'avais perdu, non pas une prétendue virginité, mais toute illusion, toute confiance, toute possibilité d'un avenir lumineux. J'ai senti mes entrailles se nouer à l'idée que ce drap serait lavé, replacé, comme si rien ne s'était passé. Mais moi, je savais que la tâche, elle, resterait pour toujours. Ce fut la première fois que j'ai souhaité mourir. Non pas par peur, mais par lassitude. Je venais de comprendre que ma vie ne m'appartenait plus. Elle n'avait duré qu'un souffle, entre le moment où j'avais quitté la maison de mes parents et ce matin où je contemplais le drap ensanglanté. Tout le reste serait silence et soumission. Et pourtant, ironiquement, dans cette chambre close, la lumière du jour filtrait doucement, paisible, indifférente à mon supplice. Le soleil se levait comme s'il n'avait rien vu, comme si le monde pouvait continuer à tourner alors que moi, j'étais déjà brisée. La porte s'est ouverte doucement, et c'est elle qui est entrée, ma belle-mère.
Elle tenait un plateau avec du pain et du lait, comme pour respecter la tradition qui voulait que l'on soigne les jeunes mariés après leur première nuit. J'étais encore recroquevillée sur le lit, incapable de me lever, incapable même de relever la tête. Son regard a balayé la chambre. Elle a vu les draps froissés, tachés de rouge, elle a vu ma robe en lambeaux sur le sol, et elle m'a vu, les yeux rougis, le corps tremblant. Ses yeux se sont arrêtés une seconde, à peine une seconde, sur ma détresse. Puis un sourire froid, presque imperceptible, est apparu sur ses lèvres. Elle n'a rien dit, pas un mot. Elle a seulement posé le plateau sur la table, a lissé machinalement le drap taché, comme si ce n'était qu'une banalité domestique, une saleté à nettoyer. Son geste n'était pas brutal, il n'était pas tendre non plus. Il était neutre, calculé, comme si elle savait, comme si elle avait déjà vu ça avant, et qu'elle avait choisi de ne rien dire. C'est ce silence qui m'a achevé. Dans ses yeux, je n'ai pas trouvé la moindre pitié, pas une trace de révolte, seulement une forme d'acceptation, comme si mon supplice faisait partie de l'ordre des choses, comme si c'était normal. Elle s'est approchée de moi, a posé une main légère sur mon épaule et a murmuré « Tu es mariée, maintenant. C'est ça, la vie d'une femme. » Ces mots, si simples, m'ont transpercé plus que toutes les violences de la nuit, parce qu'ils signifiaient que personne ne viendrait, que mon cri resterait prisonnier, que même les femmes, celles qui auraient pu me comprendre, avaient choisi de se taire, d'être complices. Quand elle a quitté la chambre, j'ai entendu le verrou se refermer derrière elle, et j'ai compris que je n'étais pas seulement l'épouse d'un homme. J'étais devenue la captive d'une famille, d'un système, d'un silence. Ce matin-là, je n'ai pas seulement perdu mon innocence, j'ai perdu l'idée qu'un jour, quelqu'un pourrait me sauver. Les jours qui ont suivi se sont fondus dans une brume lourde, étouffante. J'avais l'impression que le temps s'était arrêté, ou plutôt qu'il avançait sans moi. La maison résonnait de pas, de voix, de rires parfois, mais moi je restais enfermée dans un silence qui ne m'appartenait pas. Mon mari s'asseyait à table comme si rien n'était arrivé. Il parlait fort, plaisantait avec ses amis quand ils venaient, donnait des ordres d'une voix assurée. Au lieu de tout, il était l'image du mari parfait, charismatique, pourvoyeur, fier de sa femme. Mais dans l'intimité, ses gestes n'étaient jamais ceux d'un époux, ils étaient ceux d'un geôlier. Chaque regard, chaque mot qu'il m'adressait portait en lui une menace implicite « Tu n'as pas le droit d'exister en dehors de moi ». Je marchais dans la maison à pas feutrés, redoutant chaque rencontre, chaque occasion où je pourrais croiser son ombre. Le moindre bruit de ses bottes résonnait en moi comme une alarme. Mon corps se tendait, mon souffle se coupait. J'apprenais à disparaître, à me rendre invisible, à anticiper ses humeurs comme on anticipe les caprices d'une tempête. Le soir, il rentrait souvent ivre, et ses gestes redevenaient brutaux, mécaniques. Il ne me parlait pas, il me prenait. J'étais une obligation, un devoir conjugal qu'il accomplissait avec la même brutalité qu'un fermier abat un animal. Je n'avais pas de nom, pas de voix. Seulement un corps utilisé, humilié, puis rejeté dans un coin de la chambre. Les femmes du village me souriaient quand je sortais, pensant que je vivais un conte de fées. Elles me félicitaient pour mon mariage, pour la belle maison dans laquelle je vivais désormais. J'acquiesçais, je répondais par des phrases courtes, des sourires vides. Personne ne voyait mes yeux éteints. Personne ne voulait les voir. J'ai compris que mon quotidien ne serait jamais fait de tendresse, mais de peur. La maison n'était pas un foyer, c'était une prison. Et chaque repas, chaque nuit, chaque matinée me confirmait que le mariage que j'avais tant espéré comme une délivrance n'était en réalité qu'une condamnation à perpétuité. Et pourtant, personne ne s'en doutait, parce que j'avais appris à sourire, à me taire, à jouer mon rôle. C'est ainsi que le monde préfère les femmes jolies, dociles, muettes. Les semaines se sont transformées en mois, et très vite, je n'ai plus reconnu la femme que j'étais. Dans le miroir, mon reflet me paraissait étranger, des cernes creusées, des lèvres pâles, des yeux qui n'avaient plus d'éclat. La jeune fille pleine de rêves, celle qui croyait encore qu'un mariage pouvait être une promesse, avait disparu. À sa place, il n'y avait plus qu'une ombre. Chaque jour, je m'effaçais un peu plus. Je ne chantais plus, moi qui fredonnais sans cesse quand j'étais enfant. Je ne dansais plus, moi qui aimais tourner sur moi-même dans les prés, les bras ouverts vers le ciel. Même ma voix se réduisait à des murmures, comme si parler trop fort pouvait provoquer la colère. J'apprenais à être silencieuse, à ne pas exister. Lui, mon mari, semblait se nourrir de cette extinction. Plus je me retirais, plus il paraissait satisfait. Il m'observait parfois, assis dans un fauteuil, un verre à la main, et je sentais dans son regard cette satisfaction malsaine. Il avait réussi à briser ce qui faisait de moi une personne. Il n'avait pas seulement mon corps, il avait volé mon âme. Je ne rêvais plus. Même la nuit, mes songes étaient peuplés de murs, de portes verrouillées, d'ombres menaçantes. Je me réveillais en sursaut, mais je ne criais jamais. Mes cris restaient coincés à l'intérieur, car je savais qu'ils n'auraient servi à rien. Un matin, je me suis surprise à ne plus ressentir ni douleur, ni révolte. Rien, juste un vide glacé. Et ce fut ce vide qui m'a le plus effrayée, parce que je comprenais que je m'habituais.
que je m'accoutumais à l'inacceptable, et que dans cette résignation, je perdais ce qui restait de mon humanité. Il m'appelait ma femme devant les autres, mais je n'étais plus rien. Pas une épouse, pas une compagne, pas une femme. Seulement une silhouette qui se déplaçait dans sa maison, un souffle qui persistait par inertie. Voilà ce que je suis devenue, une coquille. Un fantôme enfermé dans un corps, condamné à survivre sans jamais vivre. Et pourtant, même dans ce gouffre de silence et d'effacement, il me restait un instinct, celui de survivre. Pas pour moi, car je n'avais plus la force d'espérer, mais pour garder une trace, une preuve que je n'étais pas folle, que ce que je vivais était réel. Alors j'ai trouvé une arme minuscule, fragile, Mémiane, l'écriture. Dans les recoins de la maison, quand il s'absentait ou s'endormait lourd d'alcool, je prenais de vieux bouts de papier, des morceaux de sac, parfois même des marges de journaux. Avec un crayon à moitié rongé, je notais. Je notais tous les insultes, les coups, les humiliations, mes peurs nocturnes, mes pensées étouffées. Chaque mot tracé était une respiration, une façon de prouver que j'existais encore, même si ce n'était qu'en secret. Je cachais ces fragments de moi dans les interstices des murs, dans les tiroirs du linge, entre les pages de livres abandonnés. Comme une souris cache des miettes de pain, moi je cachais mes morceaux de vie. J'écrivais pour que quelqu'un, un jour peut-être, découvre la vérité. Parce que le monde me voulait silencieuse, mais mes papiers, eux, parlaient pour moi. Parfois, quand je terminais une phrase, je sentais une chaleur étrange, presque une flamme. C'était infime, fragile, mais c'était ma seule lumière. Elle me rappelait que je n'étais pas totalement détruite, que quelque part sous les décombres, une partie de moi refusait de mourir. Bien sûr, il ne fallait pas qu'il découvre ses écrits. Si un seul tombait entre ses mains, sa colère serait sans limite. Alors je vivais avec la peur constante d'être démasquée. Chaque bruit de pas, chaque ouverture de porte me glaçait le sang. Mais malgré la peur, je continuais. Parce qu'écrire, c'était ma résistance muette, mon souffle, mon cri caché. Ces papiers, c'était mon trésor, mon témoignage, ma vengeance en silence. Car si je ne pouvais pas crier au monde, alors j'écrivais pour l'avenir. Pour qu'un jour, même quand je ne serai plus là, quelqu'un sache, quelqu'un entende. Un jour, j'ai cru qu'une lueur entrait dans ma nuit. Mon ventre s'arrondissait doucement, et malgré la peur, malgré la douleur quotidienne, je sentais grandir en moi une force nouvelle. Je portais un enfant, mon enfant. Et pour la première fois depuis longtemps, j'ai osé rêver. Rêver qu'un petit être pourrait peut-être me sauver de ce gouffre, qu'il deviendrait ma raison de me lever chaque matin, qu'il incarnerait la vie là où il n'y avait plus que mort en suspens. J'écrivais alors des mots différents dans mes papiers cachés. Je parlais à ce bébé que je n'avais pas encore vu, je lui promettais de l'aimer d'une façon que personne ne m'avait jamais aimé. Je lui promettais de le protéger, même si moi je n'avais jamais été protégée. Ce secret dans mon ventre était devenu ma seule arme contre la nuit. Mais lui, mon mari, ne voyait pas cet enfant comme une bénédiction. Il le voyait comme un fardeau, une distraction à son pouvoir. Plus mon ventre grossissait, plus ses colères augmentaient. Il m'accusait de devenir lourde, laide, inutile. Ses insultes claquaient comme des gifles, et bientôt les coups reprirent avec plus de violence encore. Un soir, je ne sais plus pourquoi, peut-être parce que le dîner n'était pas prêt assez vite, ou parce qu'il avait trop bu, il m'a poussé brutalement contre la table. Mon ventre a heurté le bois avec une douleur fulgurante. J'ai senti une déchirure intérieure, un vertige. Le sang a coulé, chaud, épais, le long de mes jambes. J'ai crié cette fois, pas pour moi, mais pour lui, pour l'enfant. J'ai supplié, les mains sur mon ventre, priant qu'il vive encore. Mais mes prières se sont noyées dans son indifférence. Il m'a laissé là, plié en deux, à me vider lentement de ce qui aurait pu être ma délivrance. Quelques heures plus tard, tout était fini. L'enfant n'a jamais vu la lumière du jour. Il est mort avant même d'avoir un nom. Et moi, j'ai enterré plus qu'un bébé. J'ai enterré la dernière parcelle d'espoir que je portais encore en moi. Après cela, je n'ai plus rêvé, plus jamais. Les années ont passé, mais cette nuit, et toutes celles qui ont suivi, ne m'ont jamais quitté. Elles se sont incrustées dans ma peau comme une brûlure qui ne guérit pas. J'ai vieilli, mes cheveux ont blanchi, mes mains se sont ridées, mais mes cauchemars, eux, sont restés intacts. Chaque fois que je ferme les yeux, je revois la chambre, le drap taché, les regards complices, le sourire cruel de mon mari. Et toujours cette même sensation d'être enfermée, étouffée, réduite au silence. Même quand ils n'étaient pas là, même quand j'étais seule, j'entendais encore leur rire. Un écho qui s'accrochait à mes murs intérieurs, impossible à chasser. On dit que le temps apaise les blessures. Ce n'est pas vrai. Le temps ne fait que les ensevelir, et parfois il suffit d'un mot, d'une odeur, d'un bruit pour que la plaie se rouvre. Pour moi, ce déclencheur, c'est le blanc. Chaque fois que je croise une robe de mariée, dans une vitrine ou au bras d'une jeune fille, mes entrailles se tordent. Je ne vois pas la joie, je ne vois pas l'amour. Je ne vois qu'un linceul, un piège, une condamnation.
J'ai essayé d'en parler, une fois, bien des années plus tard, à une voisine qui se plaignait de son mari trop sévère. Mais mes mots se sont bloqués dans ma gorge. J'ai vu dans ses yeux la peur de savoir, l'envie de ne pas entendre. Alors je me suis tue, encore, comme toujours. Le silence est devenu mon compagnon, mon carcan. Il s'est installé dans ma maison, dans mes gestes, dans mon sourire. Mais à l'intérieur, je ne me suis jamais libérée. J'ai porté cette nuit avec moi comme une seconde peau. Et aujourd'hui, alors que mes forces déclinent, je comprends que je ne pourrai jamais m'en défaire, car ce n'est pas seulement un souvenir. C'est une partie de moi, une cicatrice vivante, qui palpite encore à chaque battement de mon cœur. Maintenant que je suis vieille, que mes jours sont comptés et que mes souvenirs se mêlent à mes regrets, je peux enfin le dire, je n'ai jamais eu de mariage. On m'a volé ce mot, on m'a volé ce qu'il devait signifier. Pour les autres, ce fut une fête, une union, une célébration. Pour moi, ce fut une condamnation prononcée à huis clos, une peine de prison à vie, sans appel et sans recours. On raconte que les noces sont le commencement d'une vie à deux, mais pour moi, elles ont été la fin de ma vie à moi. À partir de cette nuit, je ne me suis plus jamais sentie femme, encore moins épouse. Je n'étais qu'un corps à disposition, qu'un silence imposé, qu'un visage obligé de sourire quand tout en moi voulait hurler. Je sais que dans les mémoires du village, on garde l'image de mon mariage comme d'une belle cérémonie. On se souvient du banquet, des danses, des rires, des fleurs. Personne ne se doute que derrière les portes closes, dans la chambre aux draps tachés, s'est joué un drame qu'aucun témoin n'a voulu voir. Aujourd'hui, je parle pour briser ce silence. Pas pour moi, il est trop tard, mais pour celles qui viendront après. Pour qu'aucune jeune fille ne se laisse tromper par l'éclat d'une robe blanche, par le carcan doré d'une fête qui cache la violence. Parce qu'il n'y a rien de plus cruel qu'un piège déguisé en promesse, rien de plus destructeur qu'une prison décorée de fleurs. Je veux que l'on se souvienne de ceci, on m'a mariée, oui, mais ce mariage n'a jamais été une union. Il a été une mise à mort lente, célébrée sous les applaudissements. Et si je parle aujourd'hui, c'est pour que mes mots deviennent ce cri que je n'ai jamais pu pousser cette nuit-là. Car personne ne devrait jamais confondre une noce avec une condamnation.